Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Tajemnice Śląska. Dzisiaj postaramy się rozwiązać kolejną górnośląską zagadkę, jaką niewątpliwie są trzy powstania śląskie w latach 1919, 1920 i 1921. Pierwsze powstanie śląskie wybuchło samorzutnie 16 sierpnia 1919 roku pod wodzą Alfonsa Zgrzebnioka. Bezpośrednią przyczyną wybuchu powstania było aresztowanie niektórych przywódców polskiej organizacji wojskowej. Działania militarne objęły przede wszystkim powiaty rybnicki oraz pszczyński. Konflikt, który miał miejsce w latach 1919-21, zaciążył nad historią Górnego Śląska w większym stopniu, aniżeli bylibyśmy w stanie przypuszczać. Śmiem twierdzić, że jego konsekwencje odczuwane są po dzień dzisiejszy. Sprawa pierwsza. Podział Górnego Śląska, jaki dokonał się po plebiscycie i trzecim powstaniu śląskim, podzielił obszar w sposób zgoła nonsensowny. Przerwano całość obszaru gospodarczego. Na Górnym Śląsku w okresie międzywojennym mieliśmy do czynienia z takimi nonsensami jak międzynarodowe linie tramwajowe, a jedna z nich, jadąca do Piekar Śląskich, dwukrotnie na swej trasie przekraczała granicę polsko-niemiecką. Podstawowym pytaniem, na które chcemy sobie odpowiedzieć, jest to, jaki procent ludności naprawdę popierał Polaków w powstaniach śląskich, a jaki procent popierał stronę niemiecką. Nie wszyscy bowiem wiedzą, że po stronie niemieckiej również walczyli powstańcy i również byli to powstańcy śląscy. Granica dzieliła w poprzek domy mieszkalne, zakłady przemysłowe, ale dzieliła, co miało największy wpływ, a zarazem tragiczne konsekwencje, świadomość ludzką i ludzkie serca. Poprowadzona tak, a nie inaczej granica dzieliła nie tylko znajomych, ale również rodziny. Powiedzmy od razu, nie był to mur berliński, nie była to granica nieprzenikalna, wprost przeciwnie. Zarówno strona polska, jak i niemiecka, na ile było to możliwe, starała się upraszczać odprawę graniczną. Wzdłuż tej granicy kwitła, by tak rzec, lokalna pomysłowość, bowiem różnice w cenach dóbr przemysłowych i żywności, płodów rolnych, prowadziły do tego, że bardzo opłacało się sprowadzać do Niemiec konie, wszelkiego rodzaju bydło, trzodę chlewną, a z Niemiec do Polski artykuły przemysłowe, rzecz jasna z pominięciem opłat celnych. To też przez granicę przepędzano konie, krowy, a poganiacz koni czy bydła po pomyślnym przemycie wracał do Polski bywało rowerem, który to rower w Polsce uchodził wtedy za dobro bardziej luksusowe niż dzisiaj samochód. Straż Graniczna, tak polska jak i niemiecka, na tego rodzaju przemyt patrzyła z pewnym przymrużeniem oka. I gdyby chodziło tylko o tego rodzaju kwestie, to wszystko można byłoby sprowadzić do pogranicznego folkloru, który w dobie przed jednością europejską charakterystyczny był nie tylko dla tego obszaru. Chodzi wszakże o rzeczy o wiele bardziej poważne. Sytuacja skomplikowała się jeszcze bardziej przed drugim powstaniem śląskim. Drugie powstanie śląskie pod wodzą Alfonsa Zgrzebnioka i Wojciecha Korfantego wybuchło po rzekomo licznych aktach terroru wymierzonych przez Niemców w ludność polską.
Bezpośrednią przyczyną, albo przynajmniej jedną z bezpośrednich przyczyn, było zamordowanie doktora Andrzeja Mielenckiego w Katowicach. I tu właśnie dochodzimy do sedna sprawy. To morderstwo nie było jedynym. Udało nam się dotrzeć do dokumentów, które rzucają nowe światło na losy powstańców śląskich w latach 1919-1921. Zresztą same losy tych dokumentów są bardzo tajemnicze. Odnaleziono je podczas wyburzania starego domu. Były ukryte pod podłogą. Tam przeleżały ponad 70 lat. Odkryto je przypadkiem i natychmiast zabraliśmy się za ich opracowywanie. Dokumenty, do których dotarliśmy, tylko przypadkiem nie zostały wywiezione na wysypisko śmieci. Tylko przypadkiem zostały wydobyte spod starej podłogi, a stanowią bardzo cenne źródło informacji dotyczących losów powstańczych w powiecie rybnickim. Jak zatem rzeczywiście wyglądały ostatnie dni przed wybuchem drugiego powstania śląskiego i co tak naprawdę wtedy się wydarzyło? Czy tylko niemiecka strona była agresorem? Z dokumentów, do których dotarliśmy, wynika, że agresorami były obie strony. Sprawę dodatkowo komplikował fakt napływu Polaków i Niemców na Górny Śląsk. Ogromna migracja także z terenów wschodnich. Dzisiaj zapomina się, że wschodnia część przemysłowego Górnego Śląska była zasiedlana przez znaczne grupy ludności polskiej z kongresówki, przede wszystkim z zaboru rosyjskiego, gdzie ta ludność nie miała żadnej przyszłości na biednych wioskach, stąd też zasiedlała Familoki, osiedla przyfabryczne, Siemianowice, Świętochłowice, ten rejon właśnie pograniczny szczególnie. Tutaj być może na naszym obszarze znacznie mniej. No i oczywiście także emigracja urzędnicza z Wielkopolski, no i emigracja niemiecka z Westfalii, z zachodnich krain ówczesnych Niemiec, ludzi też idących za pracą, ale przede wszystkim urzędników, bo w mniejszym stopniu na pewno robotników, czy ludzi, którzy mogli dobrze płatną pracę w swoim zawodzie znaleźć na miejscu, czy gdzieś w środkowych Niemczech. Dla Ślązaków uważających się za Niemców, i należy to uszanować, ten konflikt też był dramatem. Oni nie wyobrażali sobie, aby ta ich śląska Heimat stała się częścią państwa polskiego. To rozpalało namiętności po obydwu stronach tego politycznego konfliktu. Prowadziło to do, jak wiemy, nie tylko walki słownej, również i zbrojnej, a ta walka zbrojna, rzecz charakterystyczna, niosła za sobą różnego rodzaju okrucieństwa i to po obydwu stronach tego konfliktu.